Aha mukoro gw'okutaho abaronda emikono omu busabadiikoni bwa Ndekye omu disiturikiti ya Rubirizi ogubaireho eizooba rya nyomabazyo aha kishaayi kya Ndekye, abaikiriza bashabirwe kuhamira aha kigambo n'okureka okutaanisibwa amadiini. Hariho ebintu ebirikutworeka ngu differences zaitu tiziriho, endwara, obworo n'obutamanya. Mwabihurira? Abo abazigu bashatu tibaine diini, tibaine kigombe ky'obutegyeki, tibaine ruganda. Ijo Covid ku yaarugire aha, ku yaareetirwe aha, yaita boona. Omushaija arikukwata boona. Tushemereire kugira obwire bw'okushaba n'okushoma Ekigambo kya Ruhanga. Omukristaayo oshemereire kugira obwire bw'okushoma Ekigambo kya Ruhanga ohurire eki arikugamba naiwe. Hariho otakareebaga mu Baiburi, ogwo nawe naagira ati, Ndi Omukristaayo. Abaikiriza hoona bashabirwe kuhamira omu kwikiriza. Okuba bw'enshonga twakundana nikimanyisa n'ebibi byona nibibaasa kutubihaho kandi tubaasa kutunguura eihanga ryaitu kuba tukabaasa kwetunguura twangana. Tutambwire orutookye orurikwija kuba nirurugamu miriyoni 54 buri mwaka ahabw'okwongyera aha ntaasya y'ekanisa n'entunguuka n'okwegyesezaho Abakristaayo okubaasa okwega okukora. Abakristaayo ebishatu 15 nibo bataibweho emikono. Omu makuru agandi, Biishopu w'obureeberezi bwa Rwenzori, Right Rev. Rauben Kisembo ajumiriire abany'ishengyero hamwe n'abakozi ba gavumenti abagumiizemu kurya enguzi ekirikureetera Uganda eiziina ribi. Nomurora ija kuri parliament zikasomoka naija kuriya abantu bari mu parliament baine omusaja nibongera nibeyongeza na sente ezindi omuntu aburikyo nayongera kukoraki kubonabona. Bishop Kisembo ebi yabigambire aha mukoro gw'okurundaana sente z'okumariirira ekanisa ya Mirembe Church of Uganda erikushangwa omu buriisa bwa Kijongobya omu busabadiikoni bwa Humura omu disiturikiti ya Kyegegwa. Kugenda mu ofiisi kutunga akahandiiko kutunga any service nobanza kuguriirira kandi abaguriire abo baine sente ezibakutunga emisaara yabo kyonka in top of their salary they want you to bribe them very selfish people. Ori omuhwezi w'omutonganirizi w'eihanga Jackson Kafuuzi Ojwekirwe owaabaire ari mukuru w'entebe ya kataano ahabwa Kitagwenda Robert Mugabe ahaireyo miriyoni itaano. Yangira ngu mbasiime munonga ahabw'okuba mukozire omurimo muhango kandi nawe naareeba ngu mushemereire kumariiza ekanisa egi, mbwenu mushemereire nari shi ashemereire kubakwasa omu kwombeka. Mbwenu yampa sente ezirikwingana miriyoni itaano cash. Tumusiime ahabwa miriyoni itaano za hati nazo nazo n'omwika muteerere omu ngaro muganda muhango ogwo. Kunu kuri kusaba ngu sente ezi ezitwasorooza tukwatanize hamu nk'oku mubaire nimukwataniza mukuzisorooza murole zakora omulimo oguziteekaniriziibwe. Kanisa nitugonza kutererra ngu amarwa mugaleke ahabw'okuba Uganda nemanya omu Africa itwe twine ekikopo kya gold omu Africa we are the first omusindo we are the first in Africa then in the world I think we are the third etamiiro so nekihano nekyokuswazana mbwenu That is a bad record on us. Abeebembezi basiimire Abakristaayo ahabw'okwehayo bakombeka ekanisa y'omurembe eyombekirwe omu bwire bw'ameezi mukaaga gonka. Batagiire gamba hariho ahandi horikugya okashanga amaiso nibagata obundi aba politicians oba bari mu ntebe oba batarimu baitu abantu ba hanu baakora omurimo murungi kuruga omu bakristaayo benyini kureba ngu nibombekera mukama ekanisa. Gashaka Onesmus Ndyanabo na Philip Murangira.